Mm. Jag tar den upp i hallen så lägger jag den i hånda mig. Oh shit. Håller jag fast. Fan, han stärkas. Han håller seg fast med to klør. Så må jeg holde i halen som en sikkert grep. Kanskje jeg får den til å slippe taket. Der. Thank you.